Хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Шупашкарта 18 адреспа асфальт ҫӗнетме палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 13 ҫухрӑм ытла ҫул йӗркене кӗртмелле. Кун пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Олег Белов халӑх хастарӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура пӗлтерчӗ. Шупашкар урамӗсене хӑтлӑлатмашкӑн кӑҫал наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫулсене юсанипе пӗрлех Сӑкӑт кӗперне тата трактор тӑвакансен проспектӗнчи каҫӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Эгер бульварӗпе Игнатьев, Дементьев, Коопераци, Ислюков тата Ильбеков урамӗсенче пысӑк ӗҫ туса ирттермелле. Конкурсра тӑватӑ подрядчик ҫӗнтернӗ. План тӑрӑх палӑртнӑ ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Вӗсен яваплӑхне палӑртас тӗллевпе хула администрацийӗ виҫҫӗмӗш ҫул ҫакӑн пек тӗлпулусем йӗркелет. Унта хулара пурӑнакан ахаль ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем шӑпах ҫул-йӗр тӑвакансен ӗҫне асӑрхаса пурна киле сиксе тухма пултаракан пӑтӑрмахсене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Вӑл йышра халӑх фрончӗ те. Чылай ҫӗрте ҫула юсанӑ хыҫҫӑнах ҫӗнӗ асфальт тӗпренме, ванма пуҫланине калаҫҫӗ хастарсем. Ҫул юсакансене яваплӑрах пулма хистеҫҫӗ. Эпир асӑрханӑ тӑрӑх, пысӑк урамсенче Мускав проспекчӗ, Калинина урамӗ тата теприсене калама пулать, ҫав урамсенче машинӑсем нумай ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та е урӑх сӑлтавпа ҫав ҫулсем нумайрах арканаҫҫӗ. Темиҫе метр тӑршшӗпе вӑрӑм-вӑрӑм асфальт ҫийӗн вырӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта шыв кулати люкӗсем путма пуҫланӑ. Ҫак эпӗ асӑннӑ ҫулсем ултӑ ҫул гаранти панӑ пулсассӑн та икӗ ҫул хушшинчех уже ишӗлме асӑрхама пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак йӑнӑшсем урӑх ан пулччӑр тесе эпир ҫак ыйтусене проект пуҫламӑшӗнчех ҫӗклетпӗр. Олег Белов подрядчиксене гаранти йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине палӑртрӗ. Ҫурт ҫумӗнчи тротуарпа тата картишӗнчи ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусене татса панӑ чухне вара район администрацийӗсемпе тачӑрах ӗҫлемелле. Ҫак уйӑхра строительсем автоҫулсем ҫинчи шӑтӑк-путӑка сапласа пӗтермелле. Ытти юсав ӗҫӗнче вара кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем пур. Ҫулсем ҫинчи шыв юххи шӑтӑкӗсемпе люксен таврашне ытти ҫулсенче кирпӗчсемпе купаласа хӑварнӑ пулсан, Халӗ пӗтӗмпех паха бетонпа ҫирӗплетме пуҫламалла. Асфальт ҫинчи паллӑсене те кӑҫал ятарлӑ компонент хушнӑ хутӑшпа сӑрлама палӑртнӑ. Вӑл ытти чухнехинчен ытларах тытӑнса тӑрӗ. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра хулари уйрӑм ҫуртсенчи ҫул хӗррисемпе, ҫутӑ хатӗрӗсене ҫӗннисемпе, энерги перекетлекеннисемпе улӑштармалла. Ку тӗллевпе 97 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул Шупашкарти аслӑ урамсене те диодлӑ лампӑсемпе ҫутатма пуҫламалла. Ятарлӑ комисси вара кӑлтӑксене асӑрхасах тӑрӗ. Унта халӗ кирек кам та хутшӑнма пултарать. Кӑмӑл пулнине хула администрацине кӑна пӗлтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.